Ekdom mane condition ekdom sakung kok derajak, hingke student bo kinora wngna. Mas kaisa, mas kaisa bising joto thik mani. Super joto thik mani. Omo sir, omo. Kaham no, omo se better se kwrwi, better se maya se. Ang omo pai rikha le. Pai rikha sir. Belai no hambai, chwng tini o swkango TSF Town Committee ni hoite hostel visit khaijakmani chini central ni instruction bai GS president. Hostel ni condition belai hamya chwng nugwi chwng a dino bo chwng media gana ma phaikha. Amoni bagwi chwng tini chini borom gwnang Tribal Affairs Minister Sir Bikash Debbarma phailaimani. Malai sir no hostel ni condition rok, ebro student ni je problem tongmani rok chwng salaikha. Salai bini yang positive bo development ni bagwi bo samung khlai tongo. Bo chwngno kok rikha tei ek mas ni bisingo hostel rok ni development, infrastructure hindi, warden hindi jotono thik wng thangmani bo chwngno kok rikha. Hingke belai hambai ma yapharo chwng bono, tamni khe chini memorandum yapharma bai jodi jati samung wngwi thangkha hingke chwngbo belai kha tongthogo. Tamni khe chini kwrwi nokni chini students rok hachalni phai pori tongphaima ba tini o jaga o sujog subida manthun hinwi chwng omono sana dabi khlaimani. Hingke kwbangma chini student ni development no twi chwng tini kok salaikha.